Masenze subtraction. Into endifuna unibonisa ke namhlanje ukuba kanye kanye siyenza njani le subtraction xa sizibhalela amanani kule ndawo yo-10 nale ndawo yo-1. Sinalo 68 minus 42 ke. Manindibonise le nto ndithetha ngayo. Sizawumbhala ke u68 sithi 68. Sithi minus ke ngoku u42 lona simbhale apha ezantsi ko 68. Yabona ke ngoku le ndlela sizibhala ngayo ezi numbers lamanani apho siwabeka kuyo abalekile kakhulu. Ngoba iyasichaza le ndlela sibhala ngayo ngoba uba u8 nala 2 akwindawo yo1, u6 no4 abe kwindawo yo10. Siyamazi la 6 umele u60, siyamazi la 4 umele u40. Loo nto la 6 no4 akwindawo yo10. Ndizabonisa le nto ndithethayo xa sendigqibile ngalo mzekelo. Sawuthatha u8 nala 2 ke ngoku. Sawuthi 8 minus 2. Yabona sifumane u6. La 6 sithathe siyombhala ke ngoku ezantsi ko2 ezantsi kalamgca. Sijonge ke ngoku uba sishiyeke nantoni. Sishiyeke no6 phezulu, sishiyeke no4 ezantsi. Nikhumbule ke ukuba la 6 umele u60, la 4 umele u40. Masitsho ke sithi 6 minus 4 sifumane u2, sobhala u2 kulaa ndawo yo10. Le nto ke yokuba sibhale amanani kwindawo yo10 nakwindawo yo1 kwinto ke ezibizwa yi-tens place ne-units place. Ndizanibonisa uba ihamba njani. Xa udibanisa u42 no26 ukuba ufuneke ufumane u68. Yebo. Manikubonise le nto ndithetha ngayo. Masithi 42 plus 26 ingaba ithini impendulo ka42 plus 26? Funeka bengi68 anditsho? Kwaye no68 minus 26 funeka asinike u42 anditsho? Masiye ke ngoku sijonge ukuba kanye kanye isebenza njani le nto yokuba sijonge amanani ukuba bekoyiphi indawo xa siwabhala. Yabona la 6 nala 4 benditshilo mos that akwindawo yo10. La 8 nala 2 benditshilo mos akwindawo yo1. Indawo ye-tens, indawo ye-units. Masijonge ke. Siyabona u68 u60 plus 8. Anditsho? U42 ke ngoku siyamsusa apha ku68. Yabona nangu ke ngoku la minus. Siyamazi u42 ngu40 no2. Ngenxa yebana si-minus la 40 lo 42, sawubhala ke negative 40 minus 40 minus 2. La 68 no42 bame kanje ke ngenyaniso bangu-60 no8 bengu-40 no2. Siyambona ke ngoku u8 minus 2 sinika u6. U60 minus 40 asinike u20. Siyamazi ke ngoku ukuba u20 no6 ngu26 njengoba besiphume nempendulo u26. Enkosi.